Naimbag nga agsapay ti amin nga dumdumngeg dito 104.7 FM Radyo Sagada. Toras tayo po kat minutos. Kalpasan toras ti alas 7 itang may kadwapulong aldaw iti bulan ti Hunyo. Oras na po para kadagiti damdamag. Dahito ni Gwen Gao nga na kumapkablaaw kan mangipadanon kadagiti damdamag itang agsapa. Dagiti paulo dagiti damdamag. Wanted nga individual gapu iti kaso nga attempted murder tiniliw dagiti PNP ditoy Sagada. Panagsingir iti RPT babaen iti house to house itultuloy iti Treasurer's Office ti Sagada. Sa Syudad ti Baguio, panangilako ti vape nga adaan marijuana kadagiti eskwelaan na kumpirmado ti PDEA. Panagsarik ti imported carrots, mangidurun iti pagkabangkarote dagiti Mannalon, sigun iti Manua Grupo ti Mannalon. Pangtaken pukaw para iti agpaiso nga panag-akseptar ken karbengan ti LGBTQIA+ sa focus itang Pride Month. Baro nga paganurutan iti FPIC binabalaw ti Rights Center. Iti paya dumaadamag nasyonal 35,000 senior high school teachers agpagpagad ang mapukawan iti trabaho gapo iti baro nga curriculum ti DepEd. Bulok a sistema ti PhilHealth mangisarming iti nakaro a krisis iti salunat dagiti Pilipino. Tagita dagiti headlines para itang agsapa iti Saturday morning, the week's news in review. Ngarud ato'y dagiti detalye. Wanted nga individual gapo iti kaso nga attempted rape tiniliw ti PNP ditoy Sagada. Nabaliging natiliw ti Mountain Province Police Provincial Office wano MPPPO ti individual nga agtawon iti 28 a lalaki iti barangay Patay ditoy Sagada idilaeng napalabas nga lawas sa June 11. Iti akusado a residente ti Pangasinan ket naarestar babaen iti bileg ti warrant of arrest nga inuwarte korte manipud iti syudad ti Tarlac para iti krimen nga 2 counts of attempted murder. Ada ti rekomendasyon na piyansa nga 120,000 pesos para iti kada bilang ti kaso. Ti operasyon ket naipatungpal babaen iti nagkadwa nga puwersa ti Mountain Province Provincial Police Office, Tarlac City Police Station, 2nd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion, ti 15 ti Police Regional Office Cordillera ken San Carlos City Police. Dito'y nabaliging operasyon ket mangipakpakita iti commitment dagiti ahensya ang mangipatpatungpal iti linteg para iti nairirut nga kampanya kontra iti kriminalidad. Pamanatnat lang nga apektibo ti natibker a koordinasyon iti nagbaetan dagiti unit tapno isigurado a dagiti mabirbirok a personalidad ket maisango iti korte ken mapasungbat kadagiti reklamo a naidasar kadakwada. Dito'y lata Sagada, panagsingir ti RPT babaen iti house to house itultuloy ti Treasurer's Office ti Sagada. Pinarubuat ti Treasurer's Office idi napalaba sa bulan ti panagsingir iti real property taxes wenno RPT no sa dinno ket maangay daytoy babaen iti panagbisita kadagiti kabalayan. Nalpas nga nag house to house da kadagiti barangay iti Southern Sagada. Panggap ti addang nga maipangato ti koleksyon ti munisipyo kadagiti RPT ken Special Education Fund wenno SEF tapno man na yunan ti pondo kinakasapulan.
Nayibkas ni Chiki umawang sayawan na treasurer iti munisipyo nga ti panagkolektar ti buwis ket mausar tapno na saysayaat ti panang ipaay ti gobyerno lokal kadagiti serbisyo iti publiko. Ngem kunana pay daytoy metlaket may sang obligasyon ti kada miyembro ti komunidad amang bayad iti buwis. Kastamot nga ti RPT ken SEF ket agtalinaed iti uneg ti munisipyo ken probinsya saan nga maipan iti gobyerno nasyonal. May palagip nga dagiti RPT ket magadwa iti 35% iti gobyerno lokal ti probinsya, 40% ti agtalinaed iti gobyerno lokal ti munisipyo, ken 25% mapan iti gobyerno lokal dagiti barangay. Numot iti SEF, 50% mapan iti LGU ti probinsya, ken tinabati nga 50% agtalinaed met iti munisipyo. Iti met Baguio City, panangilako ti vape nga adan marijuana kadagiti eskwelaan ni Jai Baguio, kumpirmado ti PDEA. Pinaingat dagiti autoridad ti operasyon da laban iti illegal a droga kadagiti pagadalan kalpasan an napaneknekan nga adda dagiti mailaklako a vape an nalaukan ti marijuana. Dagitoy ket mailaklako iti uneg ti sumagmamanong eskwelaan sa Jai Baguio. Bayat ti kalkalpas may kadwa apaset ti tinawen iti taripnong iti Peace and Order Council ken ti Anti-Drug Abuse Council in pakaammo dagiti opisyal ti PDEA adwa a vape device ti voluntaryo nga insuko ti maysa nga eskwelaan na ipasidong dagiti vape iti laboratory testing. Ngarudket na pasingkadan na ti resulta manipod iti laboratorio a positibo iti tetrahydrocannabinol wenno THC ti dua a vape device. Ti THC ket kang runaan a psychoactive alalaunen ti cannabis. Naduktaran dagiti autoridad at dagiti vape nga aglalaon iti marijuana ket mailaklako iti nangato iti balor nga 2,500 ti maysa kadagiti uneg nga rod ti eskwelaan. Kasamot nga sipsiputan dagiti autoridad ti namaga nga marijuana wenno dried marijuana leaves ken cash. Dakkel ti tulong dagiti estudyante nakitinulong kadagiti autoridad tapno masurot no asinno dagiti mapagduaduaan a supplier ken kasano ti pannakaiwaras dagitoy. Adda dagiti agaramat iti courier services ken online platforms. Sakbay a maipan kadagiti na ituding a drop-off points wenno meet-up points. May saysayang katpay tinaununeg nga investigasyon tapno maamuan dagiti supplier ken waswasen ti network ti illegal a droga kadagiti eskwelaan. Ipatpatungpal latta ti PDEA ti edukasyon, surveillance ken panagsipot katinulong dagiti opisyal ti barangay. Iti sabali payadamag ditoy Cordillera. Bagsak presyo iti panagserrek ti imported carrots sa mangiduron iti pagkabangkarote dagiti mannalon sigun iti manunga grupo. Inpadanon ti manunga grupo ti mannalon iti pagilyan nga adda dagiti naduktaran da nga kinarton nga imported carrots iti merkado. Dagitoy ket nakita da iti Balintawak Market ken iti Quezon Province. Sigun iti apit Taku Cordillera, kilusang magbubukid ng Pilipinas ken ti grupo a Liga dagiti Asosasyon ti La Trinidad Vegetable Trading Area Incorporated wenno LALTVTAI nga manu atrak a nakargaan ti carrots agsipod ti Cordillera ket saan da nga nailako kadagiti merkado sa Jai, Manila. Sigun kadagiti grupo, daytoy ket gapu iti panangpili dagiti traders iti imported nga carrots. Imbes nga dagiti produkto mannalon ditoy Cordillera.
No agraira nga bagsak presyo ti carrots, agturong iti nakaro apan nakalugi ken pagkabangkarote no saan nga malapdan ti kasasaad. Iti panakitungtong ti Radyo Sagada ken ni Randy Awisan, mayor ti Bauco, dito'y Mountain Province, naibkas na nga saan nga umanugot ti alkalde iti importasyon ti natnateng. Ngem kunana, awan pa ti reports nga dinmanon kanyana no adda dagiti apektado nga gardineron ti Bauco. Inkari ni Awisan nga ipaay ti gobyerno lokal ti suportada apaman adda dagiti maipakaammo nga apektado nga gardinero ti munisipyon ti Bauco. Bagsak presyo ti carrots iti trading post ti Nueva Vizcaya no sa dinno ket 5 piso kada kilo ti small sizes. Daytoy met medium to large ket adda ti presyo nga 15 hingga na 25 kada kilo ken 38 ti presyo met kada kilo ti premium carrots. Saan nga umadayo ti presyo metlay ti La Trinidad Trading Post. May palagip nga mapan nga 6,000 kan 5 gasot a metriko tonelada wano 6.5 million kilos ti naipakaamon ti Department of Agriculture wano DA nga ang katenda nga carrots. Magadwa dayto importasyon iti 6.5 million a kilo amang kata nga rod manipod iti bulan ti Mayo aging gana iti Hulyo. Panggap ti DA nga sungbatan ti importasyon ti carrots iti panang ibaba iti presyo nga iti monitoring daket mapan nga 190 a kilo iti Metro Manila. Dagiti carrots nga ma-import ken madaman nga ma-import ket maipuntirya ti DA nga maipan kadagiti merkado ti Metro Manila ken Cebu saan nga iti entero Pilipinas. Sa bali payat damag pangtaken pukaw para iti agpaiso nga panag-akseptar ken karbengan ti LGBTQIA+ focus itang Pride Month. Maipat patungpal itang bulan ti Hunyo ti obserbasyon para iti Pride Month iti nagduduma paset ti lubong. Daytoy ket panagbigbig iti pakaistoryaan ken kontribusyon ti LGBTQIA+ community iti kagimungan. Daytoy LGBTQIA+ ket lesbians, gays, bisexuals, transgenders, queers ken daddumapay. Iti sarita tayo ket dagiti tumboy, dagiti bakla, dagiti nagpasukat iti gender da ken daddumapay. Iti likudan ti lumawlawa a suporta agtaltalinaed adakkel a laban ti pananggunod iti social justice ken napaypayso a panang akseptar gaputa adda ken adu kadagiti membro ti makapadpada sila ta iti diskriminasyon iti trabaho ken pag-adalan. Sigun ken ni Sofia Angeline Delantero, may nga leader estudyante manipod iti University of the Cordilleras, ti laban ket saan a para iti inklusibo nga komunidad laeng no di ket para iti karbengan ti tumunggal maysa. Nakunamot ni Eliza Crizeta Tolentino manipod iti Sumicom Support Group at ti kayatda ket intiramente apan ang akseptar ti komunidad, respeto ken dignidad para kadagiti LGBTQIA. May silpumet iti karbengan dagiti nainsigudan nga umiliw no indigenous peoples baro nga paganurutan iti FPIC Binabalaw ti Rights Center. Nagbalaag ti non-profit organization nga Legal Rights and Natural Resources Center wenno LRC a posible apakapsutan ti baro a pagalagadan iti free, prior and informed consent wenno FPIC ti proteksyon kadagiti ancestral domains dagiti IPs iti pagilian.
Kasaruno daytoy iti inpakaammo ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP Chairperson Nancy Alaan Katamko nga inaprobaren na ti komisyon ti updated 2026 FPIC guidelines. Sigun iti panagamiris ti LRC ti mauding official a draft pinabasit ti baro a pagalagadan ti proseso a panag-alay ti pammalubos manipod kadagiti katutubo a komunidad. Nabawasan ti papel dagiti tradisyonal amang idadaulo ken asembleya para kadagiti maitakder a proyekto iti teritoryo da. Sigun iti center ket kasla na aramid laengen a burokrasya ti FPIC tapno paboran ti interest dagiti korporasyon ken ti estado imbes at salakniban ti karbengan dagiti indigenous peoples iti bukod da a panagdesisyon iti sidong ti Indigenous Peoples Rights Act wenno IPRA. May bilang kadagiti na irekreklamo ket ti panang ikat iti proteksyon dagiti sagrado nga lugar ken sementeryo wenno tanem. Panang ipalubos kadagiti kumpanya nga isuda mismo ti agaramid iti financial plan ken mang-asikaso iti dokumentasyon. May sapay daytoy panang ipalubos iti consent by default no saan ang nagbaligi nga agtignay ti NCIP iti uneg ti 30 nga aldaw. Gapo ditoy ket may sang online petition ti inyaramid ti nagduduma a grupo dagiti nainsigudan nga umili ken environmental defenders tapno kidawen iti NCIP nga ibasura ti nasao nga draft. Tungtungan pangkabyagan met dagiti profesional. 35,000 senior high school teachers ag pagpagad ang mapukawan iti trabaho gapo iti baro nga curriculum ti DepEd. Ag pagpagad tatta nga mapukawan iti panggadan ti 35,000 nga senior high teachers iti Pagilian. Daytoy tinapetpet nga impakdaar ti ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Sigun iti mamanday linteg, ti pangta ti dislokasyon dagiti manuro, partikular kadagiti pribado a pagadalan, ket gapu iti pan nakaipatungpal ti strengthened senior high school curriculum ti Department of Education. Iti sidong ti barua programa ket radikal ang nabawasan dagiti core subjects dagiti estudyante an aramid laengen nga 5 manipod iti dati asa nga 10 ken 5. Adu kadagiti teachers ti maawanan iti asignatura nga isuro ngem awan ti nakasagana a proteksyon wenno retraining plans manipod iti gobyerno. Malaksid iti apan nakapukaw ti trabaho iti pribado a sektor ket dakkel metla a kalbaryo ti kasasaad dagiti teachers iti para publiko nga eskwelaan. Inrakurak ni Tinio nga adda ti sangagasot ken 5,000 aribo a bakante nga posisyon iti panag-isuro ita nga school year asaan pay a napunpunuan. Gapo ditoy ket persaan nga baklayon dagiti madama nga public school teachers amang padagsen iti trabaho da. Bulok a sistema ti PhilHealth mang isarming iti nakaro a krisis iti salunat dagiti Pilipino. In paganatget ni Gabriela Party List Representative Sara Elago at ikabaruan nga issue ti Philippine Health Insurance Corporation wenno PhilHealth ket nalawag a refleksyon ti naununeg ken nakaro a problema iti sistema apang salunat iti pagilian. In publiko ti kongrehista ti sentimento dagiti membro no sa dinno ket nagbayag an naala dati tulong
nagbayag ang maalada ti tulong pinansyal manipud iti PhilHealth gaputa saan nga dinmanon iti 20 kanupat nga oras ti confinement wenno iti 24-hour rule wenno pagtalinaed dagiti pasyente a pinmusay ijay ospital. Sigun ken ni Elago, no umanay kuma dagiti pondo iti para publiko nga ospital, ken direkta dagiti medikal a serbisyo saan ang mapilitan dagiti pamilya a Pilipino nga agbirok iti milyon a pangpaagas. In panawagan ni Elago iti gobyerno ang mangitakder iti agpayso a sistema ang nakabasar iti napasnek a para publiko nga serbisyo a subsuportaran ti makaanay nga pondo para iti amin. Ngarod ket nayunan tayuman ti detalye dagiti damdamag itatayaya nang runa kasilpo iti daytoy importasyon manen iti carrots. Numalagipyo idi pa lang napalabas at tawen na kapagayam nga ibagbagan ti Department of Agriculture nga daytoy addang ti importasyon ket solusyon kadagiti nangina nga presyo dagiti kunada nga nateng iti merkado. Babaen nga rud iti importasyon ket mapababa ti presyo. Kaya lang ti problema nakita tayo met apo iti kasasaan dagiti gardinero tayo iti napalpalabas sa bulan no sa dinno ket bagsak presyo ti kamatis, bagsak presyo ti repolyo ken tata pababameten ti presyo ngani nga bagsaken ti presyon ti carrots. No sa dinno dagiti agraraira nga presyo nga rod iti merkado ket saan pay nga umanay nga mga cover iti gastos wenno puunan dagiti gardinero. Puunan na kapagayam kayat na sa uwan dagiti abono nga inusarda dagiti daduma nga farm inputs ken daytoy panagplete ti produkto da nga maipan iti merkado haan pay nga nainayon no kasano met ti komputasyon wenno balor ti linget da. Ket tatamanen na sumabsabak dagiti gardinero iti problema iti tungtungan ti importasyon ti carrots. Ket numan kunan ti Department of Agriculture nga rod ket tapno nga rod ma-stabilize ti presyo ken masungbatan ti kinakurang iti supply kano ditoy uneg ti pagilyan kun kunan dagiti gardinero nga kasano nga agkurang ti supply ket umanay met ti produksyon da. Isu nga itatta ket agproblema manen ti manong nga gardinero nga nagmula ken nagapapit ita iti carrots no kasano ken anyan ti mang ipananda kadagitoy nga produkto da. Nabayagen nga daytoy importation ti agbalbalin nga sungbat iti tungtungan iti panagkurang nga rod iti supply kano ken panang isimpa iti presyoan ditoy uneg ti pagilyan. Idi pa laeng 1994 apo nga kampanya ti manong nga grupo ditoy pagilyan nga ti importasyon iti produkto agrikultura ket mangited peggad ti pangkabiyagan dagiti mannalon dagiti gardinero ken mangalap kastamet dagiti adda iti dumapay nga sektor ti agriculture. No sa dinno ket nalaklaka dagiti imports. Apay nga nalaklaka ngamin nalaklaka ti gastos dagiti mannalon iti balasiw taaw iti produksyon da. Hanga kasla ditoy uray ditoy Cordillera laeng ti kitaen tayo nangina ti gastos da kadagiti abono, pesticidio kanda dumapay nga farm inputs nangina ti transportasyon karkaro itatanga nginmatu ti presyo ti krudo ken gasolina gapungaru ti naparubuat nga gubat ni Trump ken ti Israel kontra iti pagilyan nga Iran, di ba? Ket laksid dita daytoy met lang kagagalad nga banbantay dito'y Cordillera ti kabanbantayan ti Cordillera nga paggargardenan ket haan nga nalaka no ikumpara iti kapatagan no sa dinno ket mabalin nga agusarda dagitoy traktor ket sigida nga malpas ti trabaho iti panagsagana kadagiti paggardenan
di ba? Nasina-sina at dayo. Narigat nga madanon dagiti garden ditoy Cordillera. Di talaang ti mano kadagiti problemaen ti gardinero no sa dinno ket isu ti mga pakaro iti gastos dagarod iti production nga isu met ti kagagapo nga nangingina ti panang ilako da iti merkado. Ket bareng denggen met dagiti adda iti otoridad, dagiti adda iti poder ti politika, ti problemaen dagiti mannalon tapno garod pumatas met ti kastada nga makikompete nga rod iti imported products. Karne ti baboy, karne nga manok, dagiti da dumapay nga agricultural products ket manipud iti 1994 sumsumerek ditoy Pagilian. Kasilpumot iti services ti PhilHealth. Naging viral nga tungtungan na niya iti social media. Daytoy kason ti maysa nga individual nga napanday ti ospital na admit da. Haan nga din manon iti 24 oras ket pinmusay. Ket adda nga rod dijay paglintegan ti PhilHealth nga no na-admit ka iti ospital kasapulan nga addaan iti haan nga bumaba iti 24 oras ti panawin nga nagyan ka ti ospital tapno maaramat mo dijay serbisyon ti PhilHealth wenno benepisyo ti PhilHealth nga hospitalization wenno confinement benefit. Gray area daytay iti paglintegan iti PhilHealth. Ngam hopefully nga rod ket sungbatan dayta ti PhilHealth ta adamot dagiti kasya nga katsasaad. Ngam kahit ko lang ipakaamo kapagayam nga laksid gamin iti confinement wenno hospitalization benefit iti PhilHealth adamot laeng dijay emergency kasilpo iti emergency situation wenno outpatient benefits. Daytoy ket no adda dagiti emergency nga cases mapangkaijay emergency room ti hospital kas pagarigan na stroke, na atake, aksidente ken dumapay ket haan kamet nga na-admit ngem napaayan ka iti emergency services apo hantay nga liplipatan adda ti maala nga benefit manipod iti PhilHealth para ditoy. Haan laeng nga confinement wenno hospitalization no di ket mairanod daytoy emergency services. Okay? No kas pagarigan adda ti aksidente napan iti ospital inasikaso da iti ospital na ialis iti sabali nga nangat-ngato ti kabailan nga ospital ket adda latta ti maala nga benefit from PhilHealth. Okay? Dubliin tayo haan laeng nga confinement no di ket uray ti emergency services. May kadwa adda dagiti outpatient services met laeng. Daytoy dialysis, dijay anya ti kunada diayen yung chemotherapy para kadagiti cancer patients ken dadumapay. So adda ti OPD outpatient department benefits met laeng. Outpatient services ko na kumanga mabalin met laeng nga maaramat iti PhilHealth. Okay, so don't forget haan laeng apo nga confinement no di ket adamot lang ti emergency services adda iti outpatient benefits nga mabalin nga maala iti PhilHealth. Bayat apo nga ikararag tayo ken tumulong tayo iti diskusyon tapno nga rod manayunan daytoy problematic nga 24-hour ruling tapno laeng makaaramat iti confinement benefit. Incidentally tanim baka man malipatak dito'y matlaeng tungtungan ti confinement apo dati gamin adaman hindi jay paglintagan ti PhilHealth nga hangka nga mabalin nga ag-ala iti benefits no na-confine ka iti unod ti 90 days para iti agpada nga sakit. Kas pagarigan na typhoid ka iti bulan ti Mayo, ti kwan na typhoid ka manen tatang bulan ti Hunyo, dati-dati haan nga mabalin
nga ag-ala ka iti benefit para iti may kadwa nga hospitalization. Tataa po nawaswas daytoy. So nga numapang kayo iti ospital tapos handa nga ito DJ benefit gaputahan ka kanu nga qualified ta maikadwan daytoy nga maospitalam gapu iti agpada nga sakit ibagayo saan wrong dayta siya nga membro ket adda dayta nga benefit ko. Uray ti emergency kasi adda ti case iti may isang ospital dito no sa dinno ket adda emergency case nga haan nga na-admit adda iti emergency room 7 nga oras nga nagyan ijay para iti obserbasyon ken dumapay nga laboratory testing ni kunamot di ospital nga haan kano nga mabalin nga agaramat isuna iti benefit manipod iti PhilHealth. Wrong yon. Meron pong emergency services nga benefit ti PhilHealth kasamot apo ti outpatient services kas pagarigan laboratory tests degarod dialysis ken dumapay. Okay, so data pa apo dagiti information madamdama ket ipatangatang tayo met dagiti public service announcement manipod iti na dumaduma nga opisina ken ahensyan ti gobyerno. Manen na imbag nga aldaw daytoy ni Gwen Gaungan nga nang ipadanon kadagiti damdamag ditoy Radyo Sagada. Ti oras tayo 7:41 on a beautiful Saturday morning. Stay with us ditoy Radyo Sagada.